Shalom. Oras dihita sa luhuna ama nami, ina nami. Pukota parminggota di tahun baruon. Ala na yung masuk amang pandita inang wibelfro. Dohot perhalado ni huriata. Ala ni pinangido matuhita sa luhuna. Jongjong mahita sa luhuna. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, na mamulus do partikian jalalau salpu. Alai di loas Tuhata do hita mamasuhi tahun na baru 2026. Nuaeng marluhut do hita di adopan ni Tuhata madok mauliate, ala saluhut pasu-pasuna, padongan yonna dohot holong ni rohana, na mangaramoti hita di tahun nasalpui. Alani sahat mata benami sude perhalado ni huriata Tuhamu. Selamat tahun baru madihamu saluhukna. Selamat tahun baru madihamu perhalado nami. Di parsobauta tutuhatta di tikion. Diarahod dohita asa unang lalap pita manaili tu akan naung salpu. Alai di jodoh hita patohom dirita tu sakap ni Kristusi di ngoluta. Aibana do partigor aka dalatta madalani taonon. Alani tapuji matu hata di bagasan hati bulon nai. Maredde mahita sian buku edde HKBP nomor 70 naung salpu tahun naburuki. Luas ni Huria. Oh,
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Audo alpa, audo omega, bonana dohot ujungna nina Tuhani, na adong dohot na naungadokyan dohot naro, pargogo na sumurung. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, sian asini rohamdo umbahen sahat hami tu tahun naib baruon, hodo mangaromoti hami di bagasan tahun nasalpui, saya asima roham, saya unang tulak hami noaing, saya dongani mahami di bagasan tahun naib baruon, pasu-pasu hami ro di akka ulaon na denggan, nah ulah hami marhite goarmu. Alai na gumodang pasu-pasuhon mahatam na badai tu rohanami, asa gabe na ibaru rohanami, asa tarpamasuho hami tu banua gijang di hasusudan ni bohal nami. Amin. Maridde mahita. Tatangihon mapati ni debata dihita, imana tersurat di Psalmen 37 ayat 5. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jalahaposi ibana, asa ibana paturehon. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu tuhat debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu pati ini. Amen. Maridde mahita. Raja
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debata nami marasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, huhilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen hupaserep hami diri nami sedarion di jolom. Jala hupartopot hami, tungna jod-jod do hami manibil sian akadalan munabadei songon biru-biru nalilu. Say unang babali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang di halomon roham hamatian di akka pardosa, halai amubaon ni rohan alomon ni roham asa mangolu. Sesa masaluhud hageduhon dohot pangaleoson nami marhite-hite panguluan nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogoan nitod di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun tigorja daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di gormu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sitong na mangolu au nina Tuhan Jehova, tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat, na lomodo rohaku mida hamumula ni parjahati, tumadikot dalanna. Asa mangolu ibana, hasangapon man di debata na digijang. Amen. Mared de mahita. Tatangion mahata ni debata turpu epistel di tahun ibaru sadarion ima tersurat di Heber 12 ayat 12 sahat 10 dibaheni patogar hamu matangan naso marnangon dohot ulu nitot na teluk-teluk patigor hamu ma sidalanan nipat muna asa unang lam siti na pangpang asa sumuang malua manian. Matahon hamuma asa unang adong napaholang diri sian asini rohani debata unangi gabe urat napait namartubur si horhon hasusaan gabe hodar maun torop bahinon nii. Ai diboto hamudo na tartulak do ibana dinaing manean pasu-pasui ibana muse dang jupangsa hasiatan ni bubani rohai ati pe mariluilu ibana mangaluluisa ido sahatna martua maaka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marid de mahita. Jesus, Sai Raja
dakon maha porsiaoni songon nani hati dakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mando. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman nati nubuhon ni si Maria na gabi-gabi asya tondi parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu dari patoluhon na manai tu surgo lauhudul siamun di bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohon na mate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mando mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul di ita sadarion ima huriata sadarion marminggu sahali ima tahun baru 2026 di Patupa Huriata. Paduahon minggu 4 Januari 2026 somalna marminggu songon na biasa ima marminggu keluarga biasa 4 hali ima sunggul-sunggul di ita sadarion. Manogoton bisar matanyari na labo manondangi portibion tadana dilehon tuhatta dope tuhita ngolu asa marapakiriman hita tutuhatta. Ibana do patari parhita tu taon na ibaruon papos rohatta marite hite hatana molo disakapi roham manangaha say nasaud doi tupahanna jala marhatiuran akka dalanmu soddangna. Di bagasan soddang ni pakirimon si songoni mahita naing marpangidoan marhite utusan namandok hata di tonga-tongata. Ujohama utusan sian ruas ni huriatta. Horas, selamat tobaru madi hita salutna. Nahu parsangapi hami uluan di huriata amang pandita resort full timer dohot inang bibel sude parhaladoni huriata KBP Tangerang Kota damang dainang ruas ni huriata molotupe au jongjong apala ditikyon na mandokata sahata maita damang dainang ruas ni huriata parjulu tamado hita mandok mauliati gudang di bahasa-bahasa ni tuhata ala buido hita taripar tu tahun naik baru tahun 2026 dang alani gugutta dang alani pambainatai damang dainang alai sadok alani bahasa-bahasa ni tuhata do molo hita manailik tu tahun naburuki tahun 2025 gudang do akka also harsak nang lasni roha namasa di hita marsada-sada alai takas do tuhatai partari parhon hita tu tahun naik baruon damang dainang sok songoni parhaladu ni huriata nang uluan nami dohot full timer inang bibel di parmingguan ujung tahun nabudari di taria soddo tuhita marihiti-hiti berita jujur tahun na di jahahon ni amang pandita uluata takas do
molo maruji-ruji hita tu tahun 2025 mondok mulia tema hita tu hatta sian naditaria soni statistik ni huriata pasato tu hita huriat tahun huriana mangulu doon martabado bilangan ni ruas martabado aka fasilitas martaba aka pangaredeon ni parhaladota. Jadi manipaki awal tahun 2020 nomon ikon adong do pakiri morta lam martaba masude aka pelayanan di huriata. Nah tapi songoni sian adi sagihon ni tuhita berita jujur tahun ini molo hami ruas amang uluan nami nang di sude parhaladu adong donian namar pangiduan hami naparjulu tatikaton ma pelayanan lumubi molo di parmingguan nian molo pemerhati manang na majalo ruas nunga be adong molo buinian parhaladuta na siap na tape mungkin prosesi sian konsistori dang mardala dope asa mitor buima akaruasi hudul dinggan di parhudulan na tambay na imu se amanginang molo hami ruas tok do hami makirim lumubima di uluan nami nang di full timer nian tingkat do mardalan naka partangengan wik alai adong do hami amanginang ruas ni huriata makirim di pelayanan ni amuna aka paditan na full timer tuaka hami ruas mungkin dengan 3 tahun naso didalani hamu dope inganan nami asa masih tadan hami ruas dot tamu uluan nami mulu bui mai mardalan di bagasan tahunon tahun 2020 nomon tabane amanginang songon dua sami bangga do diaka pelayanan ni parhaladu sudi parhaladu dohot akap padita nami lumubi mai martambah-tambah kapasilitas ni huriata ala itu pesongoni tong mahami marpangiduan salah satu fasilitas ima sopo sarwatri nian dipa dinggen ma melubu nian toilet na tadani hita huria yang semakin tahun semakin lebih baik. Damang denginang ya nakon nami sudi napo sobulung remaja dot mungkin radong dana sekolah minggu. Takas do memang panuguhon itu hani di tahun 2025 adong tulu ulaun nama cebalga boy terlaksana daud dinggan di huriata tipat di bagasan satahun ima tiki hita mangulon pesta peresmian rumah dinas paditata dohod hita do dituduh sian distrik parheon ni ama dohod pesta gutilon jala adong dong memang nian tambahan fasilitas musee di tahun 2025 ima managap pita asa tapasayon ma tambahan fasilitas berupa lahan na di pudini huriaton molo tabilang-bilangi dari
tulu ulon pesta na balgay borat do dihita amang inang mga dupi alay boy do dengan terlaksana. Jadi otpe sepakat mahita ruas mambain pangurupion na duminggan alana dang mungkit be taringot tulahani tapaso. Jadi sepakat mahita mabahin pangurupion na duminggan tutuhata di bagasan lasni roha marhiti-hiti huriat tahun AKBP Tangerang Kota. Molo sikopdo amang inang tangyakta ruas parhaladu nang uluata boydo dapot tay di bagasan tahun 2026. Hurajumi do au peruas memang gudang do mungkin aka beban dihita alai ima sada contoh tulu tabain ulon nabalga buido terlaksana di tahunon pos rohaniahmu pada lunami nang full timer dohod uluan dia masakap ni naduminggan manang program ni huriata naduminggan di tahunon molo hami ruas manulupima amang inang. Jadi sahalinai hita marpangiduan di bagasan tangyakta tahun 2026 mohon tahun para sirohawan mau tu hita damang dainang gudang do mungkin rah nata pangidu sian bagas rohata alai daksi kopi di bait tu hatta hobar tu lomona doi hobar tu saguru tu tuhani doi alai ikut porsea hita hahi pason gajang ni umur dot akalan na asik penata pangidui di pasahat tu hatta doi ganup tu hita marsada-sada. Jadi dakolabe upagajang molo hata hita sian ruas imanakin tangyakta tahun para sirohaon mawon tu hita sadok sudi ruas ni Huriata KBP Tangerang Kota di namar minggu di apala buana tahunon nakso pasidohot di permingguan apala tikion tu hatta mamasu-masu hita olak nion saat boy hita muse tu ujung ni tahun 2026 horas Ujohan mamuse utusan sian parhalado. Shalom. Parjolo sahali mahu pasatami hamulateon tu amat tadi bata napalwason hita boy mamuji pasangap guarna di bagasan tikyon. Na berikut unahu hormati hami pendeta resort songoni manang amang inang full timer songoni nang bibel fro nahu hawolongi hami. Dihamu damang doho dainang nahu hawolongi huria ni tuhatta huria HKBP Tangerang Kota. Hudok kami madi begasan tikyon selamat tahun baru madi hita saluhutna. Selamat tahun baru. Molo tabereng di pardalanan ningolutta napatut do hita mengucap syukur maddo mauliate itu Tuhan debata dina diloas hita lao mamuji pasangap goarni tuhatta di bugasan tikyon. Songoninang mangalewati tahun 2025
di bagasan na ipasod doho las ni roha hita lau mangalewati isa luhutna ipe toktong do tuhata na campur tangan di bagasan ngulut na paluason hita lau mangalewati i. Jadi di tahun nai baruon lumobi mahami sian parhalado mangido tuhita saluhutna tungadonga kana hurang pabahenan manang pangalaho manang pangalakayon toktong ma taulahoni ta salpuhon sian bagasan rohata alai muladong akan adinggan nabinahin ni akka parhalado saluhutna lamar sangak matuhani asa marlas ni roha hita lao mamuji pasangap guar ni tuhata di tahun 2020 nomon jala saluhut nama hita mulutu ngadong akan nama jalo partangyangan di bagas tabi tuhata ma nama masu-masu hita jalalam marsangak matuhani sian tonga-tongani keluarga tabi jala dilehon gugu namar dapok-dapok nasiat tuhani dilehon hahipason tuhita saluhutna asa tarhubasak kita asa tarjalohita hatani tuhani tabuan di bagasan keluarga ta masing-masing songoninang di bagasan pribadita masing-masing asa unang maila hita unang maila tuhani lau majalo hita lau mamasu-masu hita tuari ari naning rorope jadi tuhat tama toktong na campur tangan di bagasan nguluta tuhat tama toktong na mamasu-masu hita di bagasan pardalanan ni nguluta dipatugu haporseau doho pakirimota ai sihirimota dang ditanoon ido ulahonota jala sihirimota surugo hasonangan naung pinaradi ni Tuhan di bagasan nguluta nama kaporseai Tuhan Yesus Kristus tuhatai margugu mahita amang margugu mahita inang tasalpuhom masaluhutna akka nahurang akka naso tepat di bagasan roha asa dapot dame dohot las ni roha di hita saluhutna tuari ari naning rorope jala di akka pakko basionon toktong ma rak martangya kita asa margugo saluhutna baik full timer baik saluhutna kaparhalado unang adong songon diedit tay unang adong gabi partuk Tuhan di bagasan pakubasion ni saluhutna parhalado alay asa toktong ma nian tuhat tay namarsangap di pakubasioni tuhat tama nama dongani hita tuari ari naningro molotung gudang manang pedek pehatanami tuhat tamana pagajakko di bagasan rohata ganup songoni mahata sian hami songon selamat tahun baru sian hami parhalado saluhutna tuhat tamana marsangap horas di hita saluhutna Marede mahita bukede HKBP nomor 63 Uhud papungu pelean sadaa dohot sadabe Nabi
Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru madihita saluhut na amanginang. Adorang sohu pasahat barita nauli sopot di bonani taonon. Ima jamita ni opui eporus HKBP. Padita Dr. Victor Tinabunan. Hupasahat tamima tuhita. Tabe horas dohot tabe tau baru. Ni opui eporus HKBP. Rap dohot pimpinan nang akaparhubas di kantor pusat HKBP. Tuhita saluhukna na pungudison. Selamat tahun baru madihita saluhukna. Hatani debata jamita di parpungwata tahun baru sada Januari 2026 di Sadok HKBP secara khusus di HKBP Tangerang Kota Sadarion. Ima na tersurat di poda tolu ayat sada sahatu ayat onom. Songonom ma didok disi. Alea naha sayunang halupahon poda nasianau. Sai diradoti rohamma akatonakku. Ai tabbaan ni ido diho gajang niari-ari. Dohot taon ningolum dohot dame. Sayunang mata lucon sian roham habasaon dohot hasitongan. Horuk-koruk tagunan akai turukungmu. Jala suraton akai bahen parningotan ni roham. Jadi dapotan asin ni roha dohot pangatusion na denggakko. Maradopon debata dohot jolma. Marhapo satu Jahoba maho sian nasaroham. Jala unang marpangucadeako tu pikiranmu sadiri. Sai ibana matadda di nasa dalammu. Asa ibana patigor akka dalammu. Ido sahatna. Dihamu saluhukna hurian itu hatta na hinaholongan. Tatangi homma jamita ni eporus HKBP na pinatol hasna tuhuriana HKBP di Sadok Portibion nang ditongani huriata. Dohot topik debata patigor dalammu. Di minggu ujung tahun parhuriaon, laos parningotan di Akka Namodding tanggal 27 November 2025 nasalpui, tabegedo di tiktikon goar-goar ni Akka dongatta naung modding. Takas majolo taparrohahon na mangihuton. Holan na mabege goar ni namodding na ditiktik kod do pehita. Dang ditiktik kod do peguarta. Saulat nari
dang ditik-tik do pegoarta. Dia ma nani dok nion tu hita di tau baruon. Adong matolu naumotikna ima parjolo tatangyakon jala tatukoli ma akadong atta natongom marsak dope. Anggiat di pargogo itu hatta jala marsihohot nasida marhaporseaon tutuhani. Napaduahon molo mangulu dope hita nuaeng dang nau burju hita sian akadong atta naung jumolo modingi. Holan alani asini rohani tu hatta do. Jala narumikot oddo. Na adong dope sakap nauli siat tu hatta ubahem mangulu hita. Jala bongot tu taon na ibaruon. Napatuluhon. Lasmaro hatta. Jala tapuji tu hatta huhutta dalani ngulut taon di bagasan. Panadaon natakas di debata. Nang nasa pabahenan na dohot pakanguluhonon natikos di lomo ni rohani debata. Hamua kadongan hinaholongan ni tuhatta. Ditotopon HKBP do odolan pakkobasion di 2020 nomon. Pangajarion haporseaon ditongani keluarga. Pengajaran iman di tengah keluarga. Jala dipakulingi tu hatta hita marhite podatolu ayat sada sahatu onomon na adong partalianna nang tungolu keluarga. Diodol hoddo hinarikko ni roha di podatoluon. Didok sai diradoti roham. Sayunang talucon sian roham. Suraton akai bahen parningotan ni roham. Jala tumakas mai di ayat 5. Marhaposat tu Jehovah maho sian nasa roham. Jala unang marpangucadeako tu pikiranmu sendiri. Alai unang jolo manigor tu borak ni namakang oluhonon lau rohatta. Nian ikon sahak dotusi. Alai na parjolo jala rumikot lau majolo rohatta tu denggabasa ni debata na mangalehon roha tu hitabe. Hira suruk-surung ni hitajol madoi dilehot tu hatta roha. Tuhita. Dang dilehon itu akan atino pana asing. Asa si lehon-lehon na macay argado rohai tuhita. Denggado rohatai ditoppa debata na denggan rohai. Tahaporsiai rohai do parmianan ni tuhatta di ngoluon. Di rohai do masa di rohaido masa panibangion. Sihan rohaido ruar haputusan. Jala manot tuhon situtudo rohai tu nasa pabahenan dohot pangalahope. Sialani ima takas diodolhon di poda opat ayat 20. Sian saluhut si jagaoni gumodang ma jaga roham. Ai sianido ruar akamual hanguluan. Molo denggan roha, tarida mai marhite nasaimian las roha di bagasan Tuhani di ngolutta. Patardo tarida roha na denggan, marhite par roha mauliate, jala parlabas ni roha hita. Alai molo sega roha, tarida do nangi marhite namar roha-roha. Parroha diri, parroha mago, sigodang roha. Sega do nang pangalaho jaladang marpanupak tu nauli
ngolu dohot pabahena pe molose garoha. Asa macetakas ma togu tatiop jala lumobi tahangoluhon nanidok ni ayat 5. Marhaposat tu Jahoba mahosian nasaroham jala unang marpangucadeako tu pikiranmu sadiri. Taboto godangdo na mangalito hirohatta di partikianon. Godang na mangalito hirohani akayana kota di Nuaengon. Ragat do narkoba. Ragat do nang judi online. Ragam ni game na manigay pikiran do rohani aka sudut nauposo. Taringot tu pangotak ni gemon rupani mangihutton organisasi kesehatan dunia atau WHO, Perserikatan Bangsa-Bangsa, adong sada sahid na digwari game disorder. Ala pagodaku margame gabe terganggu pikiran parrohaon doho parngoluon si ganupari. Naeng malua yana kota sian mara boloni hinorhon ni narkoba judi online dohot game. Gumudang do peranan ni keluarga majamoton akai asa malua akai yana kota sian mara nabui manigay nasida. Bagas tabi manang keluarga tado sikola parjulu. Padimu-dimu kapursiaon parrohaon doho parangeni akka yana kota. Si panupahi do huria doho parsikolaan. Sialani ido ikut takas ngolu si partangiang keluarga. Ikon sai di patu begehon hatani debata di tongani bagas. Molo dang dijabu be akayanakon ala ni parsikolaan manang pangaratuan rupani. Dia kanabui patu pahotsa diurupi hamajuonod dohita. Boi martangiang borngin nai marhite video call. Tapar hatopo do hamajuoni dalan pangurupion ni tuhata asa toktong marparsaoran keluarga tutuhata. Sahatu tikion adong dua rumang ni panogu-noguon tudak danak naso apala si panogu tunadenggan. Akadia mai. Nasada na koras. Dibahen dak danaki mangula si ulaon lobis siang tolak ni guguna. Dungi nasai mangai naginoaran kekerasan verbal. Ima hata nama bahe marsak, nama bahe muruk, nama bahe madele manang madate. Dohot kekerasan fisik, marhite nama ngonai tangan manang mamukul. Marurak ma nang kekerasan di rohani dak danaki. Molo somalum rohanai sahat tu nama godang, boi do gabe parzahati bana muse. Nasadanari ima napalobihu mabahem manca. Olo mai ala rade sude, siala sukup sinadongan manang godang hepeng ninatorasna. Nakso apala rikokpe alai molo dipangido maningor di leon. Manang aha dipangido maningor rade. Omma sada nama bahen na ginoaran generasi stroberi. Songo parbueni si stroberi murah busuk. Hira songonima deba akan aposoi. Murah stres, murah madele, murah mardadi, hurang daya juang. Ima molo di pamanca. Atok songo dia ma. Di hata Indonesia dohonom masongonon.
Dengan hikmat dari Tuhan, tugas orang tua dalam mendidik anak adalah tegas tanpa kekerasan dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan. Marnida hinariko ni panogunogun tua kayana kota, sai ni suara hodo di 5 tahun na parpudion tua kada danak sekolah minggu, tua karemaja doho tu akan naposo bulung, anggiat marpadan nasida di adopan itu hatai, asa takas jupang di nasida, tolu tibo dohot sada serep. Ima tibo haporseaon, tibo parbinotoan, tibo di pangalahon adenggan, jala serep marroha. Songon natoras tarjou dohita manukoli nasida anggiak jupang natolu tibo dohot sada serepi di ngolu nasida. Songok kuria tarjou dohita makapadoton panogunoguon anggiat magodang nasida di bagasan haporseaon natogu tutuhani. Anggo akana asing nai akana uli nadenggan mangihut doy. Ditongani portibi nagok haruduton dohot hamaolonon gumudang malau rohatta tutuhatta. Dang taboto akadia nanang masa. Alai oddo tahaposi. Mangulu jala mangula do tuhatta di tonga-tongata. Sopot di bonani taonon di pakulingi tuhatta hita. Marhaposan tu Jahoba maho sian nasaroham. Jala unang marpangucadeako tu pikiranmu sadiri. Say ibana matanda di nasa dalammu, asa ibana patigor akka dalammu. Tau haposad do tuhatta margogoyhok kita mangadopi nasa ragam ni namaol. Manadda di nasa dalatta, lapatanna, mamilit naumuli, nahobbar tulomo ni rohana, mabuat haputusan naso mangasahon hamaloon, alai marhite bisuk nasian Tuhani. Danga dong napamaulhu di debata. Sialani i unang murah-murah hita madele. Niulaham mamadok asatung tadap turohat tabe. Danga dong napamaulhu di debata. Sialani i unang murah-murah hita madele. Asa nuaing pe takasma tapadaton diadopan ni tuhatai. Marhapo satu homa au ale Tuhan. Sonang madalanakku tahun 2020 nomon. Mardongat toko jala gabe pasu-pasu ngoluku. Si panogu tu ha jujupang ni hamubaon. Tu naumuli tu nahumaliang. Amen. Martangiang mahita. Mauliate godang mariho debata amanami marhite Jesus Kristus. Nama bohali ngolu nami. Apala di bona ni tahun na baru 2020 nomon. Taruli hami di hatam. Nagabe ojahan di ngolu nami. Turpuk jamita na pinasahat ni opui eporus HKBP nunga sahat tu tonga-tonga nami. Anggiat matuhan di bagasan taonon lam takas hami mangatusi dia lomo ni roham si ulaon nami. Songon natoras di tongani keluarga asa toktong paduli maparrohaon ngulu ni akka yanakon asa unang madabu tu arus zaman na manegay parsaoran ditonga ni keluarga nang manegay ngulu ni akka
sudut nauposo. Todimma Tuhan margugui hok kami akan atoras, asa unang lebah hami, mamudai manangyakon, manugunugu tudalan lomo ni roham akka ianakon, akka sudut nauposo. Songoninang akka ianakon nami, akka sudut nauposo, todimma mangula, dingolu nasida siganupari, marhite todimi, margogo nasida, mangalo manulak ela-ela ni sibolis, na mangela nasida, tu ngolu hagiot ni pardagingon, manang hagiot portibi. Sai pasu-pasu mahatami gabe bohal nami Tuhan, madalani tahun 2020 nomon, homa haposan nami, mangasahoko mahami, mamulus sian bonani taonon, rodi ujungna, dangadong napamaulhu diho, sialani i marhite toddim, papos rohanami, unang murah hami madele, juppa huadopi hami akka hamaolon. Tuhan, sahatu homa daging dohot toddinami, ruas ni huriam na met rodi na magudang, sude akka parhalado, nang sude tahe akka keluarga nami manang di dia penasida maringan, sai toddimima, madongani hami mamulus taonon, jala pasu-pasu ma akka sita-sita ni roha nami hobartulomo ni roham, nang akka ulaon nami sai pasu-pasu bahen majadi, asatung sikop dengan uli sonang roha nami madalani taonon. Sailehon hahipason pasisi ragam ni akka parsahiton ng akamara. Ali Tuhan, urasi hami siyan nasa hageduhon, siyan nasa dosa nabibe. Asa talup hami taruli di akka pasu-pasum, talup hami akka yanakommu, majalo pasu-pasu tahun 2026, tahun para sinirohaonon. Asima roham, marhiti anakmu Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Maredde mahita huhut papungu pilihan paduahon. Di
tangyakom mapeleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhaseak kami pilihanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asa lam hutad dahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata naso marmula naso marpacohotan debata na manoktong ro di salileng nilileng na naso olo sudah do akka taommu jaladang marparbulatan akka ariarim alai jepek jala nagabur salpu do taon nami dohot ari-ari nami nunga salpu muse sada taon sian ari-ari nami alai dang salpu yang go asini roham. Di baheni hupuji hami ho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani godang ni asini roham napasahat tami tubona ni taonon. Macai godang do denggan ni basam hujalo hami manipat taon na salpui. Jala huingot tami do isa darion. Oppe mauliate marohanami tuho. Ala di Pangulu, jala di Ramotiho hami, di Lehokosi panganon doho paruloson di hami, jala di pasu-pasuho naniula ni tangan nami. Akup ni di Lehokodo hasonangan tuluat nami, jala di Paluahodo hami sian parmaraan, jala di Ramotihodo hami di hagogotan. Toktong do dilehokko barita naulii manodangi hami. Asasanga hami paubahon rohanami. Akup ni dilehokko do apul-apul tu namarsak tu namatean. Asa unang madele nasina. Molo huingot tami sude pabahenan nami di taon nasalpui. Namaila do hami nuaeng marado pokko. Ala jot magopo ari-ari nami. Dohot asini roham hubahek kami. Ope bican di salpuhoko nuaeng taon na salpui siak kami. Salpuhom masude pabahenan nami nahurangi. Jalasesa sude dosa nami. Say hukupi ma pabahenan nami nahurangi. Marhite-hite asini roham. Diebati hodo hami manipa nasatauni. Jala di ida hodo lan. Naso marparbuin na denggan di tonga-tonga nami. Sayunang jolotaba, say pasobbu mahami, mangulu, ang giat marparbue na denggak kami tu joluanon. Huparhatopot tami do sude asin ni roham, jala di bagasan haserepot do uduk ni roha do hami nuaeng mangido tuho. Sahat tuho mahamion sude. Sai togu-togu jalaramoti mahamion sude. Sai togu-togu jalaramoti mahami di bonani taonon. Songoni ganupari. Asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduhom maganupari tuhami dalan si dalanan nami. Dohot ulaon si ulaon nami.
Saya pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagas mon, di parsikolaan, songoni dohot di bagas nami be. Saya tupahi sude parjamita, pangajari dohot na paturehon na marsahit, songoni dohot na pinasahat tunasida. Saya ramoti na manggonggomi hami, tata masaluhu na tarsosak, na pugos na dangol, na somarama, na somarina, na nileaan ni halak. Unang luas na sida hona rupa, ay patuduhon ma, say patuduhon tu na sida asin ni roham, naso matcohoti, ala asarap, marlas ni roha hami, sogot di hasonangan di labungmu, diinganan nahot ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami nadi banua gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tu todim.
dalam